շատ լսեր էք աս արտայայտութիւնը։ Շուրջս ասչափ աղտոտութիւն կայ, ես ինչպէ՞ս չի բամբասեմ իրենց հետ։ Ինչպէ՞ս ես մնամ այդ մաքուրը աս խաւար աշխարհի մէջ, աս պիղծ աշխարհի մէջ։ Լաւ լուր, որ Աստուած մեր կողքին է, որ հակառակ ամէն իրավիճակներուն, հակառակ մեր շուրջը որչափ պղծուի, ինքը մեր կողքին է, մեզի տալու այն շնորհքը, որ մենք մնանք անարատ հոգիով, շունչով եւ մարմնով։ Ո՞վ ըսաւ, որ մեր աչքերը շատ ատեններ ուզեն չուզեն չեն տեսներ կոր աղտոտ բաներ։ Ո՞վ ըսաւ, որ ժամանակ պիտի գայ, որ ալ աւելի պիտի ելլէ քու քոնթրոլէդ, որ քու աչքերդ ինչին նային։ Դուն փողոցը պիտի չի քալես, փողոցը քալած ատենդ պիտի տեսնես եւ կը տեսնենք կոր շատ բաներ։ Բայց ի՞նչն է բարի լուրը։ Ես խաւարին մէջն եմ, բայց ազատ եմ, լոյս եմ, հալելույա։ Դուն պատկերացնես ինչ է ըսածս, որ դուն կաս խաւարին մէջ, բայց լոյս ես։ Բոլոր քեզի հանդիպողները իրենք կը նմանուին քեզի եւ ոչ թէ հակառակը։ Լսեցէք ինծի, սիրելիներ, ոչ թէ խաւարն է, որ ունի զօրութիւն լոյսին վրայ, այլ լոյսը ունի զօրութիւն։ Դուն այս երկրին մէջ ես, շուրջդ պղծութիւններ է, բայց Յիսուս Քրիստոս ըսաւ. «Ես եմ այս աշխարհի լոյսը», եւ յետոյ ըսաւ. «Եկաւ լոյսը, բնակուեցաւ ձեր մէջ»։ Որովհետեւ այսօր, երբ որ մարդ արարածը իր արարիչին կամքը ամբողջական չի ճանչնար, ինքը կրնայ կիսատ ըլլայ իր հաւատքով։ Շատ ատեններ դուն բաներ կ'ընես եւ կ'արդարացնես դուն քեզի, որ մենք մարդ ենք, եւ դուն կ'իջնես զոհի կարգավիճակին, բայց Քրիստոսը արիւն թափեց, որ դուն յաղթողի կարգավիճակի մէջ ըլլաս եւ ոչ թէ զոհի։ Ամէն։